uasei ngak a number one. Aika kid a kuk mo er a mengilt, me ak ngeltengat er kemiu a rechad er a Belau el mo meruul. Betok a soak el mo meruul, ng di mo address er sel 99 year lease. A kumes er a rechad er a Belau el betok a mla displaced. Ng diak el meet a 99 years e ng chuir a siobai el mer Belau, ng di sebeched el regulate el uasei, every 20 years, e ng tela e kede renegotiate, ng mo sebechir a rechad er a Belau el mo ungil a sel kot el mle ungil a sebechem el kldmokl el mo ungil. Dirrek el omes a re senior citizens, ng ngar er ngii sel 10% el discount el mlo er tir, me a ungil a uldasu, ng di mlo mekngit a omerellel er a Olbiil er a Kelulau. Ngak a ousiobai, me ak medengei el uasei ngera uchul me ng mlo mekngit er a rechad er a siobai, me ak bong a kudmeklii el mo ungil. Ngar er ngii a part of retirement, sebeched el mo udoud el locha er chelechang. E kot el problem er sei a diak el tia el system, ng udoud. Me a kuk turellii a domechar er a ngodech el mesil, e dirrek el di udoud a problem er kid, dirrek el di mo problem. Ta er a mla kmal soal tekoi, a tekoi er a Belau, bo er ngii a ungil el omesuub er ngii. Me lak er ngeleked a merolang e mdu el uasei me chikung a tekinged a kmal lotakl. Dirrek el mla melekoi er a tia el tekoi er a study er a cost of living. Dirrek el kumes er ngii tia el bul a kmal ungil tekoi, ng di bul, sel kumes er ngii mesaod er a ikrel Belau, ng di ikel mekedmokl er a chelsel Belau el ngar er a chutem el tuobed, a kmal lmuut el tomellii tia el bul el doruul er ngii, ng di kedmeklii a environment er kid el mo ungil. Dirrek el omes er sel klou el udoud el medechel, kmal betok a belsel Belau, kede mesaod a ngar er a over $300 million. Bo domes a priorities er kid el uasei ngera a kirel el mekedmokl, bo doruul el mo ungil. E ngak a Sandra Sumang Pierantozzi, number one er a ballot, ak really kmal mo beot er kemiu sel bo msengkio, kede ngar er a kot e stop. So,